Thlahpa channel vaw moh ta vaw nathlietuhpa zydua sama eima cha hlâ. Atanoh he tari 2028, Phiapi thlapa châta. Zâhnia tari 2028 zâlâ dawh 6 nata kho phi pachâ chhih ta hmo tlôpa. Eima chanô heihpa Pinô Biremchhingi chô liata a vâpa, Puhpa N. Hnemsanga ta a hmotaopa, rarô y ngaita kawpa chôchâ liata, MCP General Headquarters Siaha bie papuapa reipapuana eima vaw hnei tua aw. Chanôzy ta eima pahniena nata thlah eima palôhna chaipa cha, eima vapazy he ama châ. Nôpaw rilâpa chhôhkha siesaipa ta, eima patupa nata lô eima baona cha eima vapazy he ama châ. Chahawhta a châ nota, hmo rarô y ngaitapa, ngiahkha y leipa, âmo bô chaw liata, Puhpa N. Hnemsanga ta, a lapinô, Pinô Biremchhingi, Chhingpuii, chado chadona rairai y leipa ta, râhsa, sahrâpa hawh tlai ta, a lapinô hrona sôh ngaitapa a lapa he, a rarô y ta pi ta, no a ta pi ta, pasa eima ta hmeiseih. Mara Krizyhpa râh liata, he hawhpa hmo rarô ypa a tlôpa he, MCP Mara Chanôpi ta, pei eima ta hmeiseih. He hawhpa chapaw vapa he biehneituhpazy ta, a pasa thei chaipa hawhta, hriena pie ngia thei awpa ta eima hnaw. Office of the MTP General Headquarters Siaha ta, he hawhta bie ama vaw papua hra. Tari 2027, Phiapi sâhno kô 23, dawh 6 PM râhchhôh liata, Puhpa N. Hnemsanga of Amaobochaw ta, a lapinô, Pinô Biremchhingi, kô 58 châ, ama pahrâna aopi liata, chaizô ta a dy, viesaopa thâtih eima vaw theipa, pei ta hmeiseih pi ta, vâdua a tyhpa nata, a chhôhkha sanawzy eima taokhei ngaita kaw. He raopa ta, chanô chi leipazy chôta, ku pathlana nata, tlyhbaina rairai he, MTP General Headquarters ta, eima kho lei chaipa a châ hai nota, Puhpa N. Hnemsanga ta, a lapinô chôta, ku pathlapa ta, a hrona sôhpa taihta a lapa he, MTP General Headquarters ta eima mo chhi hmeiseih, biehneituhpazy ta, a pasa thei chaipa ta, a chô liata hriena ama pie awpa ta eima hnaw hmeiseih. He liana cheina rarô y kawpa vâta, nôhrâpa thina pachhai padaipa ta, Mara râh chhôh lia, liana cheina rairai nata, chanô chi leipazy chôta ku pathlana he, tlôkhao lei awpa ta, MTP General Headquarters ta eima kho, zawpizy chhao, he hawhpa moleina tawhtapa a sosi, a chado chô awpa ta eima haw hra. He vâduana kyh liata, bie sianô leipa nata, chhôhkha pasasa thei awpa tawhta a sosi chô awpa chhao ta eima haw hra. He via he MTP General Headquarters Siaha bie puapa a châ. Pinô Chhingpuii chô liata, chado chadona rairai y leipa ta, N. Hnemsanga ta ku a pathlana heta, miah pasasa ngaita kaw. He hawhta chyhsa, hrona sôh kawpa la kho thlâh hapa chyhsapa he, biehneituhpazy ta, a pasa thei chaipa ta hriena thlai ama pie awpa he, ano N. Hnemsanga nata, eima râh zawpi châta hmo phapa nata thlalôh a chhi awpa a châ. Pinô Chhingpuii sawna nata sanaw chhôhkha viasa lôkhyzy, pathipalôhrupa hmeiseihpa ta, Thlahpa Channel ta, pasa chata khei pi ta, eima cha taokhei hmeiseih. Abeipa ta cha ypâ ei sala, chhihthapa ta thlah cha palôh ei mawh sy tahpa he eima thlahchhâna a châ.